Hoy finalmente le exigiré a ese zorro que me dé la indicación del paradero de mi Esmeraldita. Así que cuando venga del juicio de Shadow le sacaré la información. Y ustedes serán testigos de mi éxito. Hey Knuckles, el juicio no fue muy... ¡Me da igual el juicio! ¡Ahora dime dónde está mi Esmeraldita! Tu esmeralda no caberá en mi casa. Se la di a Cosmo. Ella se la tragó, pero ahora ya no está. ¡Cosmo! ¡Esmeraldita! ¡Ah!